Bismillahirrahmanirrahim. Nebiyül mehabbe ve Resulur rahme. Pêxemberê evînê, hezkirinê. Tamam. Û pêxemberê rehmetê. ثم قال رسول الله صلى الله عليه وسلم رسول يا معشر قريش ويا قريشيا ما ترون أني فاعل بكم. كيف تكريا يا وود بلا زي بكم جوي. قالوا خيرا وتقنجي مبكي. أخ كريم وابن أخ كريم. تبراكي وقيمتي جاميري وبرازي كي جاميري. برازي. شكرا. لا بس شعر. قال فإني أقول لكم والصقوا وراد بيجم كما قال إخوتي شوي سجبري فراغو لا تثريب عليكم اليوم إلو اللوم الوتنن اذهبوا فأنتم الطلاق هرم وسربست. وأمر بلال أن يصعد أمر حضرت بلال كر بدركب سر كعبة فيؤذن على الكعبة أذان بده. نوري. ورؤساء قريش الشافوا بيسمعون كلمة الله تعالى طبي مزني قريش وشافوا سعد كرند بيستن كلمة خدا بلند به ومكة ترتج بالأذان مكة بأذان تحجة. ودخل الرسول صلى الله عليه وسلم دار أم هانة بنت أبي طالب. الرسول صلى الله عليه وسلم شو خانية أم هانة. أم هانة قيزة أبوي أبو طالب فاغتسل وري غسل كر خششت وصلى 8 ركعات 8 ركعات المشكر صلاة الفتح مجا فتح شكرا لله تعالى عليه بشكر قضاء سري بلكي حاضر به وياد بيجا مجا فتح كتاب ما ده مجا فتح في فقه ده مزاي شعري ده بس ناكل بلكي او بيجن فيها او بيها سو تيد صلي الضحى 4 أو 8 يا شهر يا حشت بلكي او يبقى الضحى. لا تمييز في تنفيذ حدود الله فرقتنا دي جیانینا sınırı خدا دانیه cezayı خدا دانیه uygulama وان da yani merovan bu wan cibine فرقتنا. وسرقت امرأة ذكر قيس بيراكي مني مخزوم اسمها فاطمة ناوي فاطمة في هذه الغزوة في حربيدا ففزع قومها إلى أسامة هم بازدان قومي بال أسامة يعني فزع يعني ترسيان بال واشون يعني خوابت لوي من وزيك من رسول الله دو سوار كريم وقيمته جان رسول الله صلى الله عليه وسلم لمكانته عند رسول الله صلى الله عليه وسلم ودائره جان رسول الله أبو يستشفعونه طلب شفاعته شيء كريم يعني توصل رسول الله بيجي برا بيلاقى معفوك. فلما كلم رسول الله صلى الله عليه وسلم أسامة تشوف رسول الله خبر دا تلون وجهه وجه صخرابو رنگ داوید رنگ بيبي رنگ داوید وقال جو أتكلمني في حد من حدود الله. أسامة راجو شبو شبو جزاك خدا دانية حقي دم راخبتي خدا دانية كارم لكن قال أسامة استغفر لي يا رسول الله. أسامة هم بوشمان بو ورسول الله مرا عفوا مبخوزش ربي عالمي مرا دعاء بك بوشمان. فلما كان العشاء وقت كو إيفار هات قام الرسول صلى الله عليه وسلم خطيبا رسول الله بخت بخوان عشاء وقت شيفي راجد بيش عرب وقت شيفي راجد قلت جاج بو كل ميجا عشاء دي وقتي جي قلتنا عشاء لفرقاهم عشاء وعشاء يشيكلني الرسول صلى الله عليه وسلم خد خطبة خد فأثنى على الله سناك سر خدا بسم الله الحمد لله بما هو أهل الشيء خدا أهله ثم قال أما بعد أما بعد جو يعني بشيكم في قدان فإنما هلك الناس قبلكم أنجح شنو هلاك إنسان بريوة إنهم كانوا إذا سرق فيهم الشريف وقت نوان دا إنسان واد قيمة لي زي بكرنا تركوه وان جزانت كرن ترك كرن وإذا سرق فيهم الضعيف وقت يكون ضعيف زي بكرنا أقاموا عليه الحد تطبيق كرن لدانين جي والذي نفس محمد بيده أسبي خدايكم بنفس محمد السيد صلى الله عليه وسلم لو أن فاطمة بنت محمد سرقت لقطعت يدها. أجر فاطمة قيزة محمد صلى الله عليه وسلم في دزيبك أزيد السيوشيك. ثم أمر الرسول صلى الله عليه وسلم بتلك المرأة أمر كيف قطعت يده ودسيهات شكرا فحسنت توبتها بعد ذلك شجر خطوة وباش. بيعتنا على الإسلام بيعة سر الإسلامي واجتمع الناس إنسان طوبون بمكة المكي لبيعة رسول الله صلى الله عليه وسلم طب يجبوك بيعتي صلى الله عليه وسلم ربكن فهمت بقى؟ على الإسلام سر الإسلامي فجلس لهم على الصفا السفر ونشت وأخذ على الناس السمع والطاعة لله ولرسوله فيما استطاعوا. Û send ji însana yanî ser wan soz ji wan send ku hûn ê bi a sem û hûn ê sa bikin û hûn ê îtaeta Xweda bikin yanî emrê Xweda guhdarî bikin û îtaeta Xweda bikin û emrê pêxemberî guhdarî bikin îtaeta wî bikin fêma îsteta çi ku hûn karin çi ku ji we nayê ji xwe nayê. Felemma fereg welemma fereg min bey'ati rical wextê ji bey'eta zilama qedand baye'a nîsa pîreka re bey'et kir we fîne Hind bintu Utbe zewcu Ebî Sufyan muteneqîbe. Ya da muteneqebe. Ne were? Muteneqîbeten daha û gune. Di nav wan de hind hebû, hinda qîza Utbe, pîreka Ebû Sufyan ew jî ew kiribû. Wa ser çavê xwe qapat kiribû. Mutenek xwe çarş xwe ew kiribû, poşî kiribû. Mutenekîreten xwe xerîb kiribû, ji bo neyê nas kir. Lîma kana min sani'a bi Hemze ji bo çi ji Hemze kiribû, eyb eyb dikir yanî. Wa erefa Resûl sallallahu bi hedîsî helcerî tabî wê xeberdana ya curetkar Cesaretlî rasta wê nas kir û eslemet wa baet ew jî misliman bû baet kir. El mehya mehyakum wel mematu mematukum Saxbûna min saxbûna we re ye, mirina min mirina we re ye. We lema feteha Allahu Mekkete ala Rasûlî wextê Rebbê Alemê Mekkê fethe kir ser pêxemberê xwe we hiye beleduhu wetenuhu we mewlîduhu tabî memleketê wî bû, wetanê wî bû ne were û mewlid ciyê wî bû, ciyê ku lê çêbûbû teheddete el ensar fîna beyne ensarî tirsiyan. Ara xwe da xeber dan, Feqalu inne Resûlellahi sallallahu aleyhi ve sellem qed fetehallahu aleyhi erdehu ve beledehu. Gotin Pêxemberê Xweda Rebbê Alemê erda wî û memleketî wî jê re feteh kir. Fehuwe muqîmun biha. Ew li vir ew ê bisekine artıq. La yaûdu ilel medînetî nayê Medînê çima ji memleketê xwe re. Ve se'ele Resûlullah sallallahu aleyhi ve sellem el ensare an hedîthihim ve la ya'rifuhu geyruhu. Tabi Resulullah îca pê hesiya demekî belkî wehy jê re hat. Ne were. Ji ensariya sual kir vê xeberdana wan sual kir. Wela erfu xeyr ensarî ji kes nizanbû. Festehyu tabi heya kirin, eyb kirin. Istehî, istehya, festehyew. Thumma eqerru bihi pişta got erê wela me gotiye. Feqale maadallah. Îqrar kirin, ya Resulullah got maadallah, got ez Xuda vêm Xweda. El mehya mehyakum wel memat mematukum sozê min û ev bû. Saxbûna min bi we re ye, mirina min jî bi we re ye. Îdalu îda îzaletu atharil cahiliyetî we şeairil wetheniyye. Rakirina îzê cahiliyetê şopê wê û ew ablemê weseniyetê yanî ew ewê wan ablemê wan tiştê ku wê wan ew dike. Tamam. Parolayê wan wek parola yani ya. Ve bethe Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bela kir serayahu bîdlikê xwe bîdlik. İlel ewthan leti kanat hewlel Ka'beti bal wan pûtê ku dora Ka'bê hene fekusiyet kulluha. Tev hatin şikandin. Minha el-Lat wel-Uzza ew ji wan bûn ve Menat thalîthetul uxra di Quranê de behs dike ew ji wan bû. Menat. Ve nada munadîhî Delalê Pêxember gazî kir bi Mekel Mekê ku men kane yu'minu billahî wel yewmîl axir fela yeda' fî beytîhî senemen îlla kesereh. Ê ku îmanê bi Xweda û roja qiyametê aniye bila di mala xwe de pûtkî nehêle bişkîne. Tamam. Ve be'ese recalen min eshabî hinkî zilamê eshabiyê xwe şand îlel qebal bal qebîla fehedemû esnamaha çûn wan cihê xirab kirin. Ve qame Resûl sallallahu fî Mekkete xetîben rabû xutbe xwend fe'alene hurmete Mekke îlâ yewmil qiyame î'lan kir değera Mekkê saygiya Mekkê heta qiyametê. La yehillu limri'in yu'minu billahi vel yewmil ahir herem e. Tê herem e ji bo hurmeta wê ye. Yani mesela tiştê nayê kirin bilgiya wê heye. Ne were? Herem bilgesi yani. La yehillu limri'in yu'minu billahi vel yewmil ahir ku ne helal e şekî ku îmanê bi Xweda û qiyametê anîbe en yesfike fîha demen ku tê Mekkê de birjîne xûn. Ew ye'adude biha şecereten ya dara jêke. Ve qale lem tehlul li ehedin kane qeblî ve la tehillu li ehedin yekunu ba'dî. Berî min ji kesî re helal nebiye û piştî min ji kesî re helal nabe. Thumma ensarafe raci'en li Medîne pişta Resûla vegera Medînê. Bixwîn etheru fethî Mekke. Şopa fetha Mekkê. Ve kane li fethi Mekke etherun emîqun fi nufûsil Arab. Tabî ji fetha Mekkê re îzekî yanî şopeka kûr hebû di nefsê Ereb'a de. Feşerehallahu sadre kethîr minel îslam. Tabî Rebbê Alemê vekir singa gelek ciwan îslamê di mêdek min ku Mekkê ji fethe kir û kekî ne rast bûna Rebbê Alemê têde Ebrehe hatibû ser Ka'bê çi anîbû serî wî. Mêdek min Resûlullah sallallahu aleyhi ve sellem Ka'bê jî ket destî wî. Yanî ê ku ji bê wan hebû ji bê wan rabû. Ve saru yedxulne fî ersalen ca dest pê kirin yanî geriyan daxilê îslamê dibin bi cemaet cemaet. Ve sedeqallahul azîm zaten Rebbê Alemê. Rast gotiye wextê gotî Îda caa nesrullahi wel feth wextê hatina Xwedê û fetha Mekkê hat. Ve reeyte nas yedxulune fî dînillahi efwaca û te dî însan daxilî dînê Xwedê de dibin fewc fewc cemaet cemaet fesebbih bihamdi rabbik tesbîh bike û tevî hemdê Rabbê xwe yanî hemdê wî jî bike ê dewama wê westexfirhu û tewba mexfireta guneh çi innehu kane tewaben ew bi toba qebûl dike. Bêrin vir. Bes e. Wa axir dawana elhamdülillahi rabbil alemin.